Itum chesong rapet dobom dambomlo. Sitame kedamtang ta pillar ta dak pangdaklo. Sitame laso pillar ta pini arni nangthekthelang kote dak alam chak chethang re ke itum ko-ansi leji. Konatsi leji. Mate lason tong itum chingvai pon chot chot pot si kaita chingvai ponpo. Itum abang epran si dam nangbom ma mate kopi ma la. Isi a-solution abang ke prapjin pen jata pachini kan dak asonte. Non dak kachingvai re ke helo pilo la pillar ani itum kedotang a-pillar si dam phurpon jok kone nangchi-ek thip lote non itum chingvai re konatsi lepo. Mata matha nangkok. Lapen ladak sitame police ke hap dak tang bilo dak nangbidunlo. Sitame police le do puvoiphit sitame tumi ke itum kopai langno pen apran dak, apran dam nangjuilo. Lasi halaso police kedo ta ilitum aphan ko-ansi keme ma, kechok ma, ko-ansi kele ma. Lapen hala Meghalaya sor sitame tumi nangtopak pusitame dak BOP ke temporary le non ke police ke bikok sita halatum kopi pusi khang-un-edet ma. Hala itum acharju abang kenangsot. Law and order atum sitame ili Karbi arat aphan dak border kan ko-ansi nangkerai un ma, nangkerai un-e ma ke tumi si thekdaklo. Lasi ladak abang nanglitum pen dak ilitum along KI MLA sir sir dolo. Lamthe abang ke klardak vaisap pen nangthan pachini kangthek asonte. Lapen kopine isi bak insurance pini pen pachok kangthek asonte pusi neli abang ke pachinidun alangliphan pusitame. Athema dak ke non dak ta police bilo puta police bilo sitame kephut nang ke ili Karbi thakthak. Lasi laso solution abang ke kopi ma dak pini le rip kangthip asonte la ison son abang ke. Masi pachinidun, pachini dak asonte.